Hello guys, tuni nikho hi Kangpokpi kanunga khun nute kailhang vlog chomcha na veu teu. Chomcha khat. Hi kalut nauva. Macha na chom un ham he. KG a ja ja he. 400. KG a. Ijan lago. KG 8. KG 1 na 400 hin KG 8. Macha ho pai thei kha in. Pai pulin je kina bang na. Pai thei mong mong. Ai. Ang hi ahin, ahi, ahin, ahin veu si. Athim thei nge. Athim e. Alang hi hi, nice, nasai, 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 nasai. Che va, va tau te, va tau te. Eh? Eh, ni he, ha? Ni pi. Eh, hoi lang le, ga va le le du so. As nasai, a nasai, a nasai. Ai, za, za. Ai, thang jing. Ana so. Ka kivet le hoi ka kisai. La, la, la. Ana lin ahi, ahi. Hoila panai kal diu ta. Tuni masapen ya. Tuni masapen hin. Hoilanga panai ti ka kal doh dem nong ka hello hin. Ahin, ahin, ahin. As. Oh, langa panai kal di da ni. Step man ka hung kal tauvin. Nge o kha ve si. Eh, kichi dom ta hi la. Von ho kan ve diu. Von kan kicho gut hi a. Sangkhol kei ding ve o. Ta salam lo. Oi, ka mes. Von kan kivet diu, von kan kicho diu. Ahi, von kicho to goma tuni hi kichi hin. Na. Beauty. Hello, hello. Nasai, nasai, nasai. Tuni hi sei banga chu apatna le the first time chu ahin. Hung pa lo as jean jacket ho um ve to lunghel sa a chu. Ni kicho dem se. Tang kho. Von ho jong ahoi thei jin ahi, ahi. Iti hi ahi. Eh, ka kisuto kit tauvin. Ahi. Cha kan don got nu hin. Nang hin ve na. Sopi ho ta ga kimuto a le khat veve, kihoi hi jong le khat veve ga. Kihoi jeng. Kihoi jeng, kimuto le kihoi. Kihoi jeng e. Sandal ka ve uvin. Sandal ka ve uvin. Chuchu na dei ham? Ha, chuchu na dei ham? Oi, chuchu na dei ham si. Hoi e, che, che, hoi. Hijo chun de. Hoi chu. Acha. Kila ta, kila ta dei le pha. Nge, nge, ko to. Pastor pa le pastor pi in. Sopinun. Cha i chopin cha kan don diu ahin. Nga ko no don pa ta gil gil thima te ve te. Che, che, che le ha don na te. Koi tabang Kangpokpi nute Kailhang bazar chi um va la la hi. Iga pha uva, von pon ve hile, sangkhol hile, sandal ho hile. Iga vet nauva, ngailutna jal a, kithopina jal a, ihin kichoh diuvin. Aman jong lhom cha cha bou hi. Ahi, ahi. Von ho jong hoi then bag ho jong. Keng koi soi thei mong mong e. Ahi, iga choh di, iga kichoh diuvin, kiti muvin ahi. Muza. Pha be di pha na hi. Ai, muza kive kit nai tai. Hilai a chi lou lou hi avang si hi. Thil jong hoi thei a. Aman jong tam lou, lhom a lhom as bag cho jong hi aman a man lhom thei. Hilai chi lou lou hi vang si hi ti chu hi. Cha pa sa, sa, sana kijem bang jeng e, pa la la jeng e, pa la la jeng e, cha pa ke. Aman jong man lhom thei. Sa thei. Ai. Acha, hung va ta hi mem tua. Rebecca dinga ri pe na. Kai ha poi. Rebecca an si te la, Ruth Marcy an si te la. Panoi dim thei mo mo ai jo. Pa se aman jong lhom a lhom thei. Hung ve sa te. Pastor pi in chi jong hi free ai, api kit ai te chapa ke nu ti jeng e. La chi chi puri jong cha jong free a namu diu. Von man jong lhom a lhom thei. Lai ka chi leo chapa ke. Muza chin ve sa te, muza chin. Ni so jong hi mo a ei kipu sa ama ma tamtah sum tamtah diu di tai ka te. Ei ti le. Biak lo hi ga ga mi sai choi. 1200. 1200. Hung ti ki ki kila tun ni ba chi biak ni ka te le. Chita ka che diu tai na. Dam se ven. Ana dam se lo ven. Kipa um dia se chang nei don sa u. Ama hi, ya nei nu. Hilai a chi chin. Ei khat diu. Ma to. Ani nei nu khat. Lai chi te te diu. Dam se, dam se, dam se. Kisel them. Koima bon kimudoh lou. Kihon go ma. Se di ai la ka khum ji a ta hi. Ta hi ma Kangpokpi a pana lai ka khum kin wa. Ai jersey ho ima ga la in ka ting. Jersey ho ima. Ei tabang Superman a chi ma jong le lai ahi a, keng ko jong kiman tah tah. Jersey jong. Boot ho jong. Hoi tah tah me, ball ho jong. As jat von ho jong um. Jersey la de. Suna. Suna ho chu ave. So, Indian, kita lihat tu, na. Ese Kangpokpi langa pana kai hung le. Lai hi hi a. Hi ama ho dukan in chu ya. Jojam Cakes location. Ya. Lang ho ta, chi lang ta ki um lang, lang hum chi le Motbung lang. Chi pai pai. Hei ba chi lang a pat na hi, lang hi, Kangpokpi lang, lang a pat na ki hung hi. Chi hin. A chu ngailutna jal a. Ama dukan nung hi, ga visit na va. Tia chu choh thei thei, in choh diuvin i kitem uve. Ti chu nei sa te na guys.